สิ่งรอยแล้วไปดำตังการโปรแกรมสิช็อตบางสารองจารีlo serta isi ini aku son rong along isi ini pilih ramde arong amen dikok yang gura men abedet si dokumen lo aktif untuk damlong patulo lalu pini ini cotle abang salam community to bilo patu ke non dak itu antakum dalam salam sini bet lo nanti kepek dokumen lo kata kepek arong mensi la hai ke top lo akan rong code nomor tak pinian tak celong sekitar pen sini dam pen jok si nang rap tu kiki pen sapi na pen limang par itu anak tu ang kita na bangsa lam rita lipsi uki si laki tum jok siderji ko kamata si ini rong asa akap praktik tum ingwai nang ji ning ki kini si kiki sapi kandang lok laka tu gawe mata tu si jingwai tu si ini fan kita kita na bangsa tam angkor tu tu na pek no tapi ini technically kita kini hang dawe kita menili ningi theke la helo je ni long kham tirap dun landak bangsit kep committee tundo jadi pini nili ningi theke helo alang tu kan si ekin khat pen lar bidi sore ke claim nang ji la pen ke dam nang ji nang pin khat la pen lar dun ko sini ningi theke no dak ki claim nang ju official ki dam nang ji la ha tam anak kat kita me nili thang chini ne kami ke thek diri tundo ko pen possible anak kat kita nang thang nang ji tapi ni panang peri du nang ji kusi ni chong hong ding asi nang e tum pen on ari ki ni lam ni je der ko asi na pini ke setong sa kri ni akan partai tum sa kri yang bong pen tum man ge du lo pen di nei itu ma so tari gang gurado lalang di sana kitong dum pen bangsa puhu nang karwak la ke RD do la pen bangsa puhu ini gali rong ro kacari lake sumar ki ju kam ta kali na pen ke RD ke tan hangjang poti la bangsa kam along kideng kam rong ki kam along alang ni nang kitong pen apuson apuhu nang karwak dum kan RD nang ki pidun aja kong nang pidun pen poti alang kata ke sini na anu ji ko non kita tang anak tu dak ki service potum anta ningi ki isi le pen isi nang durun pensi non kewan ji rong nang kacari pon nang ji le pen yang pon nang ji asai anta jun sg rong ningi isi pen jakong isi pen jong si itung claim lo ke jun ji pusi ni mata si pini ni men ke version rong par na pen nili po ke karitang suren rong par na pen nili chor dolo na pen ni sumata komdo si pini bangsa rong la kacari di pantadu ka wi arat atun rong si pen tame nang li si claim nang po kan hala rong kikim kiceng pen itu ma pisar atau mang thun banang ri kan ma si la ka tu ka wi arat pen anta nang kemaru korti bahini tu poti inut mai inut ponang po pan lam pen sin tu man no nili mu panjong no sita ala purun bekok la posi akleng amang bekok la posi ni iksi claim nang ji ko kamata kan sini panang dak lo kan rata ka tu nang citon tu di pini nang tu kan son kan la posi ni lo ni hin banalang ki lo ladak di komen salong anta me ni letum ladak okol therebasa pu an sini letum chithek dam long chot la so posi ni letum ison ningki oi bate ni letum ningki duk ang thekela henlo lasi pini nilitum kadugo be rong arat mikar mithur pen hemcher hemplak pen nilitum chingwai si ning isi pet pen si nilitum chingwai lo lasi sarkimi ilitum cebat hunang po lasi gedam tang nilitum lapuson karbiaron atang pen nilitum lapuson karbia puho pen kip hung bati lapuson amana peng pen nilitum chithek dun long le lang posi nona bang ilitum sarki su pang deng bang kaliderlo plus sarki mi sini litum chingwai thu si pini ni litum labang so akamang deng badel bang so sayang deng kipechung long lakini litum ningarong pikala lasi litum chedon sa rong o labang kenili pachini gi phanse bor ipon po nilitum rong isi chedon sar pensi dak mekar mi thur do an pen nilitum chingwai sar pensi alang li phan nilitum ning ka chet he ateng pen nilitum jong ponlo lapen alang li sitame hola labangso a hawara lonang ke do kecheng pen halabangso aputon
alang litum ka chimatha pen se alang litum tami radakar I along patipek dundi se alang litum sitami labang so kam ar pu bang puthot deng pon thulo lapen nitum alang li phanning chit heda mala mangkela henlo alang li pier the ke tok kelang sitami alang li do lapen lam lun ka do ka betami alang li serong dong lapen isi ning ke heda bang la henlo non alang li tum asomar sitami degree side lo la se alang li tum ke claim un e adim an sitami alang li somar atum sami ka chirap dun aja kong do la so ning ke the sitami nilitum rat atum chini si alang li phan si nilitum chongwai pon lo Tang pin dolo la Ladakh Karbi traditional ateng pen sinilitum sitami pini chingwai pon lo la salang li long ka chirap dun ji phan mikar mithur rat do an pen Ladakh bang sirkep alang li long ka pachirap dun ji phan ingwai pon lo la sila bang sirkep atum si alang li long chirap chitu dun po te pini nilitum ka chu pha pon ateng la pen nilitum lam the ka pali ateng pen anabang ki nang chitong dun pet lo Ladakh nilitum khedong apuling along rong krihini do la sila rong krihini arong asar anabang ke pini nang chitong dun pet lo la pen labang so ameya lo ardi nang pidon pet lo sa arong long bang lapson lo ningkan phokke pa prang sini tum Ladakh ning tum apusar tum si rong nang seng lo halabang so hut habit ingnam aju pen selang tum Ladakh bohanang dulo lapen aphitu alang nitum chingwai si itum rong ilut akija bang nangji lapen rong asar nangji pojok si halabang so hut ong edet adon sitami don phowet sitami alang tum rong phar asor phansi alang tum rong asar chipeglo la sopena phitu ningkan ke thom pli lapsona aphita hai po labang so phia bang alang nitum bang thoi anabang amina adima longli kachelong thu lapson dulu amase alang tum labang so rong phar asang ho tum bang alang tum mina aprang ke do dim bang chedam thu joilo la sopen la ningkan phokep angbong thot la dak ke do ra tum bang chingwai si ilitum kachobak vek arong asar ke Ladakh nang dun didal tuma stami ilitum rong ke chari je phan non malom so phan stami akenang do posi ilitum non akenang do koklo posi itum chingwai nangji posi halabang su la son si anut ka prek arong phar phan chejong lo lapen puthot non pining an mate piniani anabang ke ako Ladakh ke do ra tum chingwai si ilitum ke dam tang arong asar ka bat ilitum apuna chak ilitum jutang arona teng pen lapson Karbi arona teng pen lapson chebak belang ba ilitum pohos tami chipung phelang la supena posi ilitum la bang ake claim ake nang so puchingwai si pulodang te kumasi non kumada bang phu phansi ilitum chingwai po ba kumada bang phu phansi ilitum rong asar chebat po labang solam chingwai rong isiarat chingwai si pukalilo ilitum ke dam tang ingnam nangga paru halabang so hut pen poton halabang so hut pen jitu pini Ladakh thirbasa rong phara rong rat pen ingwai lo alang ni tuma bangke ke dam tang rong nangge cham cheng hut pen poton lo posi pini alang ni phana bang rong isi pen stame apuna cha ke chok theglong lo lapen alang ni ke claim ke dam misen ke matha misen lapen lam kaning je ka do west tame misen la supena posi alang ni phan le tum rong asar bangke chebak nak lapen alang ni phan bang le puhu chepung pon nak posi pini Ladakh rong isi chingwai pet pen si labang su rong asar pu bang tum alang li ake hai royal son rong phar phan si rong asar chebak pon do lapen Ladakh labang su along kam nang cherap dun nangji akenang du aposi ilitum rong berong thak mate chom krehini sitami ilitum che phanangji pupena joksi pini sorkari gangbura mate sorkara natpena gangbura tokbia sangho lapen parta rong hanga sangho sorkari gangbura bahini alang tum nang chatong dundo lapen parta tum la rong berong thak nitum durapet rong asar tum an pan samin tum chopha lapen mikar tum kadog wes tamin nang chatong dun mesin tum pini labang so rong asar ke bada mai bang nitum pachun ponong la lala lo labang salam nanitum lama se nilihin pendame sorkari gangbra organize pustame sungkru arong amen avide ante alang ni tum asumar asu tum BMA porhilo arong amen chitokon de la se nilihin pendame pingkhat dun lo alang ni tum non roenson rong phar
ni long wang lo la son son kam klem te chawi ma ko I lo o ko mi ong cholo rong rup ke slai nei rong gangbra te black akam stame alang litum rong development pen dang lok school pen dang lok schoolment to sam theri basa pusi puchot amka rong puta chitok tide thek la sana thaksi alang tum sokar long ke dudun bom lo stame development nang li pustame theri basa puchot ante ko malo kangbra la sahin pen masi nilistami pini pen korte tumangbong dak arong area pen alang tumrong si pen mukhar mis tum pen tamen nilising wai dun pen si nang le tum la pukali lo sebab den no non iprang dingpi dula la pen ke thekerita ilitum la an sikinang po la sinang le tum pini pinap unte claim de sikemi pusi pini pen nili rongang bra pusame badung de pinan ta kimia teng la sarbarim he nili puatum ke rong chukim lo non abang ke nilita chubat dun unlo tum korti lo murti lo nison ke dam ke klem dam son thole klem muhurna arong tin agang bra pusame ining spesi kam klem nang porong ke isu wa pancelang nang pu lasi pini ani si tamin tanang si pamam dela Nang li alang li phan alang phana ning si the bang ke nining sharong pi ke thekeri tadu adiang tur charan chen lasi lanang nelo alang Robinson rong phar phansi ni ke ning chi thepik ipo thek susi lapano e korti thek an susi la masini li chi pidela bakal de la phan kon ning chi the do alang li phan nili bangke nili ningi che the bangke alang li ka do we ta rong along pen ta mi sen si thek long posi mi tum ning pin pen ke ning rong pik lo nili tum sarbi maratum pen ta lan wer lo ta mi ke dam tang hala so sar bari ma sono te mahla ka bat belang sita sar pu irlok lo sita mai alang li bang asap problem do chat masin ni tum au sar ki ming wai nai po masin ni tum hiti mo pen che thana son la sa pu na chak do chat ji pa ya sini tum ning the pen sin de so pini ke do we nang li tum phanta ni tum nang pangrumi ke lai hen lo ni tum phan sita mi nang churu par pik lo pon wer lo kado ka we aphan sitami nilihin pen ning kang sam mate ningak long pen pini lada ka chetong rong asar sar krehini do la penan par sitami JB Majedar sitami do sarkari kangbura sitami la sinile tum ka chopha teng pen alang li sayang deng do pik pen sitami nile tum akar ia teng pen alang li nang che pamam dun thega pot ke cheng si alang li phansi akiro pipar piglo la penadun thu pini news fast akorte nile tum ka chohanga teng pen alang li tum asai ka prek do sitami alang li tum ladak ni tum akar ia teng pen ke wang pen aposi alang li tum mai stop do anatum han stami nili tum hin pen sitami alang li tum phan ning kang sama kardom pen pajir iglo kardom la sila henlo nili tum ladak therebasa arong ke damtang nili tum akisung la puson henlo rong asar nili tum karbi traditional arona teng pen nili tum kachi ipon thek thedet isi ningduk alam ke la henlo la sinon nili tum uwe kimi atum nili tum akamatha ba akachi chardam ke la henlo non ke official ke thekire akaya din penaka posi nono bangke ke tokelang ahin ta ke thek nangji akinang do la pen lam lun kadu ka vitami ke thekire akinang do la soposi nilitum ke damtang akisung batin nilitum isi ningachi oida memi alam bangke la henlo nilitum ningkan phokep susian ladak non arta nangli tanglo ba nilitum partang lo sila so angbong pen nilitum non ansitame official along nilitum isi amen rong asar amen sitame klardak nilitum chilong pon pedet lo frank do la pen nona kimi ke chebak thu nili mathalo je nilidet nilinuet ke la kadu kwe rong chari chalon la pen pangri pangdon kadu kwe ki bi ki thi he mejang re sar pisar khu kepangdon kepangri ponji ni chini la pen ni thek la pen ni un punili matha the pipot manilong ni jakong be sida ning the ke lelo je nilong kam na chirap dun cha tum ki the ki ding atum do la bang se kep atum ke pin khat pin lar atum lo la pen aparta rong rup ki bi ki thi sar pisar phu phumen phulok tum du pek pot si alang li tum yong si bidi sure ka do ka we nang pidun bom la pen nang ordon bom la pen nang chanun bom pulu tang te rong rup along ki chari chalon chilang mi mu chot ji puni le ka matha do la pen pir the long la pen ka preka det along sitabe la puson nak that
Celang misen ji pun nili ke matado laban pangri unji kusini li ke matado tan nili nuet ke pangri un e maksud ka do ke rata jakong je lapen bidi sore cepat coy lapen lahin ke cetan ceroi cimum pen dolo polo tante pangri unji kusini li matalo penili mata thela puson ni kayang bong rong asar longji lapen bat longji cho longji pun nili ke mata thang tawe penili otawe lapen nili ke klem thek the ki thek we lapen kirita we ka chini thang tawe potsi nili ning the ke lelo la ka do ko we arat atum ta ning isi pen pin khat pin lar pen nang du dun lo pute labang sorong ru padong nili paklar pon unji pusi nili rong asa hoi pen nili labang sa lam na ni tom phan che than dun la แต่นางลิพันรองละสัก aprang asar he คลินนนางลิพัน tin non nili phan labang sa puhu nang ki phung la pen sar nang ke bat ke la ke gb babu tok bi alang di ke sarkari gang buralo ra gang buralo sarkari talang le gang buralo la pen itum labang sa hawar an ke alang li sini tum phan pin khat pin lar pon lo la pin ya ni anta alang li jepaning ding o la pen alang li ke claim gadam ka tu ka vi misen pen positive bok terai la ka du ka ve rong sar an sitame alang li hukum no namat kroi lang la pen nili tum sitame alang li ki than la pen ki mo mateng ben si nili tum ta dudun po pusi mathalo bidi sori alang li pen ajok sini tum handa pidun po pusi ningi thedul ตังเลยนะ non pen ke uwi ke thom po uwi ke thom an chutang lo aprang nili pisar tum uwi isi la pen adun thu vi si non la kimi an ke uwi ke thom ตาม jok กันอีกมั้ย amen ke aprang nili pisar ke labang sorong ro belong ke cheng ke muniram rong phar la su pen adunga bang ke la ta nili pisar lo jameson rong phar la so teng bu lo tang te kit thom ra dha an bak dulo la pen ka supu la ta ni men son dak thak robertson rong phar pusi alang li hola nili pisar chewadet hi ke alang li cholo la pen non nili pini arni an ke nili sideng dulo la bang sa kamang hor putha แต่ละบางโซนางลิพรัง labang so robertson rong phar pu khala so aprang gidu sita la pen non da nilimen da robertson rong phar pu sita mi ladak angbong ke apu amen bang ke lehlo aprang robertson rong phar pu rong ki kim asar alang li ke karli tang lo la ke jameson rong phar non nilimen robertson rong phar pu ke nili po karli tang lo la ke suren rong phar แต่นางลิร้องตอนเมกา rong arat aprang ben lang dam lu pu tang de don pho wet pen si rong kim lo hala su pen non ning kan pho kep ang su si chot non adon a phai la pu sonang ke bat chi thek dam long ning rong pik alam lo non pho kep ra ke thom an su si chot an rong a phai adon a phai nang kam lo ki bi ki thi ke du ko we pen non ma ke du pet ke